Şimdi yurt içinden bir haberle devam edeceğiz. 7 sektöre özellikle destek ve teşvik gelecek. Bu neleri, hangi sektörleri etkileyecek? Bu sektörlerden biri de yazılım sektörü. Yazılım sektörü Türkiye için ne anlam ifade ediyor? Bunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Stüdyomuzda konuğumuz Yazılım Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve Korgün Yazılım Yönetim Kurulu Başkanı Doğan Ufuk Güneş bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Doğan Bey. Hoş bulduk. Öncelikle nasıl karşıladınız? Gayet memnuniyetle karşıladık çünkü epeydir zaten bu konuların biliyorsunuz takipçisiyiz. Ve bu konularda da teşviklerin, daha da önerilerin sunan bir konumdayız. O yüzden çok memnuniyetle karşıladık. Evet, birçok yayınımızda da sizinle beraber yaptığımız yayınlarda da sık sık dile getiriyorduk. Özellikle yazılım sektörüne dair çok daha farklı teşviklerin verilmesi. Peki detaylar belli oldu mu? Şu an henüz detaylar belli değil ama zannediyorum bu son birkaç gün içerisinde detaylar da belli olmuş olur. O zaman çok daha net bir şekilde konuşabileceğimizi umuyorum. Evet, daha çok bilgisayar destekli tasarım, yazılım imalatı, işte simülasyon yazılımları, güvenlik yazılımı çok geniş kapsamlı ve özellikle Ar-Ge bazlı ilerlenecek 7 sektörden biri de yazılım sektörü. Doğru. Kuşkusuz biz dünyada değişim, dönüşüm, dijitalleşmeden bahsediyoruz. Bunun da altyapısını oluşturan bir sektör yazılım. Peki yazılım sektörü dünya açısından baktığımızda ne kadar bir ekonomik büyüklük yaratıyor potansiyel açısından ve Türkiye bu pazar pastasından ne kadarlık bir dilim alıyor Doğan Bey? Şimdi bilişim dünyası olarak bakarsak takriben 5,5 trilyon doları neredeyse aşmış durumda. Yazılım olarak bakarsak bu da takriben 3 trilyon dolar civarında da yazılım tarafını oluşturuyor. Bizde ise şu anda pazar büyüklüğümüz takriben 7 milyar dolar civarında. Yani bir tarafta 3 trilyon dolar var. Bizim aldığımız pazar büyüklüğü ise baktığınız zaman 7 milyar dolar gibi bir şey var. Yani bu sonuç itibariyle önümüzde almamız gereken aslında mesafeyi ve yolu göstermiş oluyor. Bardağın dolu tarafından bakarsak çok da önemli bir fırsatın olduğu stratejik bir sektör olduğunu görüyoruz. İhracat tarafından bakarsak Türkiye'deki yazılımımızın yurt dışına ihracat rakamları şu anda takriben 2,8 milyar dolar civarına gelmiş durumda. Bu da bizim ihracattaki kilo fiyatımızı ciddi derecede etkileyecek olan en önemli katma değeri yüksek ürünlerin başında gelmesi. 2,80 dolarla ortalama 1,5 dolar. Türkiye genel ortalaması da 1,5 dolarda. Onun üzerinde ancak çok gidilecek yer var diyorsunuz. Peki yazılımın biraz da katma değerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi yeni dünyada, yeni dünya düzeninde daha çok dijitalleşmeden bahsediyoruz. Bunun daha içerisini dolduracak olursak eğitimden sağlığa, işte birçok sanayiden birçok sektörde yeni teknolojiler giriyor. Nesnenin internetini konuşuyoruz, VR teknolojilerini konuşuyoruz. Diğer yanda yapay zeka ve bu gider yani sabaha kadar aslında anlatabileceğimiz konular var. Peki yazılım bunun neresinde kalıyor? Bunun yazılım şimdi başlı başına sadece yazılım bilmek yeterli mi bu teknolojileri hayata geçirmek, adapte etmek veya yeni bir şey oluşturmak için? Şimdi öncelikle bir kere şunu çok net anlayalım. Bugün hayatımıza dokunan teknolojinin sinir uçları yazılım. Yani hayatımızın neresinde teknoloji varsa emin olun ki onun sinir ucu yazılımdan oluşuyor. Ve eğer yazılım yoksa oranın çalışabilme ihtimali hakikaten çok zor. Dolayısıyla yazılım bu kadar kıymetli ve bu kadar hayatımızın her tarafına temas etmiş olan bir sektör konumunda. Yani sektörler üstü sektör neredeyse. Dolayısıyla burada iyi bir eğitimden geçmiş nitelikli insanların olduğu, iyi bir eğitimin olduğu yapıları kurmak lazım. Doğru. Ki teknoloji dünyasında ülke olarak veya şirketler olarak geri kalmayalım. Yani analitik bilimleri diyorsunuz. Fen, matematik, kısaca bunun STEM özeti. dediğimiz kısaca analitik. Science, teknoloji, engineering ve matematik şeklinde Aynen değil mi? öyle. Siz çok daha güzel tanımladınız. Bir şey soracağım şimdi. Peki Türkiye'de biz ne kadarlık yazılım ihracatı gerçekleştiriyoruz yılda? Son rakamımız 2,4 milyar doları geçmiş 2017. durumda. Evet, geçmiş durumdayız. Bu katlanarak gidecek. Yani biz baktığınız zaman bunu 250 milyon dolardan başladık. Bugün buralara geldi. Yani 2010'larda 250 milyon dolar civarındaki bir rakamı konuşuyorduk. Bugün 2,4'leri 2,5'leri konuşuyoruz. Dolayısıyla belli bir mesafe aldık. Ama dediğim gibi yeterli mi? Hayır. Daha pek çok yapılması gereken şey var. Fakat şunu unutmayalım. En az 26 ülke ihracat yapar konumundayız şu anda. Yani bunun içerisinde Amerika'da var. Pakistan'da var. Dönüp bakarsanız işte Dubai'si de var. Birleşik Arap Emirlikleri de var. Almanya'da var.
Danimarka'da var, İngiltere'de var. Pek çok ihracat yapıyoruz. Özellikle mobil Ama finans. ölçek az. İşte Binde birlerdeyiz daha değil mi? tabii. Çok işte düşük. bunu arttırmanın yolu öncelikle içerideki şirketlerimizin sermaye birikimleriyle daha güçlenmelerini sağlamak. Bakın bizim şu anda ülkemizde sermaye son 20 yıldır siz de gayet iyi biliyorsunuz ki daha çok turizm tarafında, işte inşaat tarafında, tekstil tarafında farklı sanayi kollarında sermaye ağırlıklı olarak hareket gördü. Şimdi biz sesleniyoruz burada sermaye sahiplerine. Diyoruz ki bugünden sonra nasıl Türkiye'de inşaat çok kıymetli bir gelişme gösterdiyse şimdi aynı gelişmeyi yazılım sektörü gösterecek. Bütün finans sahiplerine diyoruz ki buyurun gelin yazılım sektöründe yatırım yapın. En kıymetli, en değerli şekilde yatırımlarınızı ciddi noktalara ulaştırabileceğiniz sektörlerin başında şu anda ben sesleniyorum. Yazılım sektörü geliyor. Kuşkusuz. Orada da biz YASAT olarak her türlü yardımı yapmaya hazırız. Yatırım yapmak isteyen yatırımcılarımıza. İşte bu noktada eğer biz finans ile bilgiyi buluşturabilirsek ki bunu buluşturabileceğimizi çok rahatlıkla inanıyorum. Yani bilgi dediğimiz su ile finans dediğimiz şişeyi bir araya getirip buluşturup ihtiyacı olana verdiğimiz takdirde emin olun ihracatımız çok çok daha fazla artacaktır. Ve şirketlerimizin de büyüklüğü artacaktır. Buradan biz en az birkaç tane şirketi önümüzdeki 10 yılda unicorn bazında milyar dolarlık hale getirmeliyiz ve bunu getirebilecek potansiyelimiz de var. Evet. Şimdi önemli iki nokta var. Sizin satır arasında onları kaydettim. Birincisi hani inşaat. İnşaata çok ciddi anlamda devlet desteği ve teşviği uygulandı ve devam ediyor da. Gerek kampanyalarla, gerek kredi oranlarında iyileştirmelerle, gerek yeni projelerle kuşkusuz içerideki talebi de kuvvetli tutmalıyız dediniz. Şimdi içerideki talebi kuvvetli tutmak milli yerli yazılımın aynı şekilde sadece zaten Doğru. özel sektör olduğu kadar kamuda da kullanılıyor olması. Kamu ihalelerinde bizim yerli yazılımcılar beklediklerini bulabiliyorlar mı? İhale şartlarına baktığımızda, rekabet ortamına baktığımızda tablo nasıl? Şimdi Kamu bahsettiğiniz gibi tercih ediyor mu? Başta onu sorayım. çok net söyleyeyim şu anda daha yeni tercih etmeye başladı. Bugüne kadar bu tercih noktasında sıkıntılarımız çok ciddi boyutlardaydı. Kamu maalesef yerli yazılımı tercih etmiyordu. Yapılan yeni düzenlemelerle bir kere %15 muhakkak yerliyi tercih etme zorunluluğu getirdi kanunen. Fakat bu bile yeterli değil. Bürokratın şu korkuyu üstüne atması lazım. Ya ben yerli yazılım alırım da bu yerli yazılım acaba bir sıkıntı çıkarsa bana soruşturma açılır mı? Korkusunu bir kenara bırakması lazım. Bir kere birinci aşılması gereken şey bu. Bu nedenle kamu KİK kanunu, ihale kanunu yeniden düzenleniyor. Ve biz sizin sorunuza göre önümüzdeki günlerde kamuda yerli yazılımın daha fazla tercih edilir noktaya geleceğine inanıyoruz. Ama şu anki konumda maalesef halen daha yabancı yazılım öncelik alıyor ve biz o noktada çok sıkıntı çekiyoruz. Peki dediniz ki kamuda özellikle yerli yazılımın kullanılması açısından daha çok tercih edilebilmesi açısından da ihale yeniden düzenleniyor. İhalede ne gibi değişikliklere gidilecek, ne gibi düzenlemelere gidilecek? Şimdi bakın bir kere şunun yapılması lazım. Yabancı örneğin bir proje var ve bu ihaleye çıkıyor. Burada bir yabancı ürün alındığı zaman o ürün paket ürün olarak kabul ediliyor ve neyse o olarak kullanılıyor. Doğru. Ve hiçbir şekilde onda bir revizasyon ya da onun üzerinde bir değişikliğe gidilmiyor. Fakat muadili yazılım yerli olarak alınacak olursa bu sefer onu bir paket ürün olarak değil de bunu bir proje gibi kabul etmeye başlıyorlar ve yan daire başka bir şey daha ilave ediyor, ötekisi başka bir şey daha ilave ediyor. Başlangıçta istenilenle ortasına gelindiği zaman ve sonuna gelindiği zaman proje bambaşka bir şekle dönüşüyor. İhale şartlarında bu belirtilerek ilerlenmiyor mu? İşte bunlar işte kamu ihale kanununda yeniden şu anda ele alınıyor ve düzenleniyor. Ayrıyeten de yeniden özellikle tercih oranının artırılması da devreye giriyor. Yani şu anda %15 oranında yerli yazılım desteklenirken daha da artırılacak bu oran. Kaça çıkmasını Şimdi bakın bekliyorsunuz? Beklenti nerede? En basitinden şöyle mesela şu 5G şeyinde 4.5G IMT ihalesinde %45'ler oranında yerli yazılım alınması telekom operatörleri tarafından şart konmuştu. İşte bunun gibi Uygulandı mı? İşte bu şu anda uygulanmaya hazırlanıyor. Uygulanmaya başlanacak bu sene içerisinde.
Yani hep böyle bir öteleme durumuyla karşı karşıyayız. Yani biz Maalesef. 4G, LTE teknolojileri geçeli kaç yıl oldu? Daha Valla sonra yazılım 5'e kısmında geçeceğiz. şartları- 5'e geçeceğiz. Aynen. Mesela, Onu diyeceğim. Evet. Kore Olimpiyatlarında 5'e geçtiler. Testini yaptılar yakında. Geçecek dünya. Yani burada karşımıza şöyle bir olay çıktı. İşte yerli yazılım nedir? Bunu tarif edelim olayına geçtik. Ama kimse yabancı yazılım nedir tarif edelim diye bir şey sorgulamıyor. Yerli yazılım nedir tarif edelim, yerli yazılım nedir tarif edelim derken zaman geçiyor. Biz de çok şükür bunu aşabilmek için yazılımı sanayi olarak tescil ettirdik. Artık yazılım sanayi belgesi almasıyla birlikte de yerli operasyonu zaten başlamış olacak. Bir ikinci adımı da İhracat kalemlerinde nerede gözüküyor? Yazılım ihracatı nerede gözüküyor? yazılım ihracatı, hizmet Hizmet ihracatı. ihracatı Bakın olarak orada mı? da sıkıntımız var. Değil mi? Tabii şimdi mesela orada da şöyle bir sıkıntı Altta var. gözüküyor mu hizmetin altında kalem Hizmetin olarak? altında görünüyor, evet, doğru. İşte şimdi orada da Hizmet İhracatçıları Birliği kuruluyor. Yani baktığınız zaman böyle bir birlik yoktu. Şimdi bu oluşturuluyor. Çünkü turizm de aynı dertten müzdarip. Bravo, aynı şey, aynı konu. Evet, aynı konu. İşte bu konuları da aşarsak, ki bunları adım adım aştığımızı hep görüyoruz. Yani 82'den beri bu sektörün içerisinde olan birisi olarak hep bir ileriye gidiyoruz ama biraz zor olsa da geçiyor bugün bu şey. Evet. Dolayısıyla ben onları da aşıp sonunda Türkiye'de yazılım sanayinin hak ettiği yere geleceğine inanıyorum. Ancak bu kadar bürokrasi işlemi, şimdi yurt dışında düşündüğümüz zaman hakikaten diyoruz ya, neden bu ekosistem bu kadar gelişmiş, yurt dışında böyle bir bürokrasi yok. işte Yani böyle, yani kesinlikle. yerli yazılım nedir? Bunun bir tanımlanması konusunda, yazılımın bugüne kadar ihracatta hizmetin altında gözüküp gözükmüyor olması. Yani bu düşünülmeden hızlı bir şekilde ilerleniyor. Çünkü böyle bir lüks de yok teknolojide, değil mi? Aynı Bugünden yarın teknoloji değişiyor. Kesinlikle öyle, çünkü zaten sabaha bütün bildiklerimizin veya kullandıklarımızın eskime ihtimali var. Şimdi bir başka konu daha var. O konuda şu, aynı zamanda Türkiye'de KOBİ'lerimiz var. Bakın bugün artık dijitalleşmekten bahsediyoruz. Eğer Türkiye'nin ekonomisinin lokomotifi olan KOBİ'lerimiz, ki biliyorsunuz Türkiye'nin %98'inden bahsediyoruz. KOBİ'lerden oluşuyor. Şimdi bu KOBİ'lerimiz dijitalleşmek noktasında eğer gecikirlerse bu sefer de küresel rekabette geri kalacaklar. Küresel rekabette geri kalmamaları için bir an evvel dijitalleşmeleri lazım. Şimdi o noktada da yerli yazılımı, yerli ürünleri kullanmaları hem kendi sanayimizi hem de ülkemizi kalkındıracak. Şimdi bakın orada da bir teşvik verilmesinde büyük fayda var. Bunu ben buradan en azından Ne size... yönde olmalı teşvik? Şu olmalı, yerli ürünü tercih eden KOBİ'ye bir özendirici, Belki vergi avantajı. vergi avantajı olabilir, Değil mi? Çok sigorta basit. avantajı olabilir, Doğru. başka bir şey olabilir ama burada yerlisi varken yabancıyı almayıp yerlisini tercih eden KOBİ hakikaten özendirmekte büyük fayda Siz var. bunu Ankara'dan talep ettiniz mi? Görüştünüz mü? Ettik. Nasıl karşılandı? Çok olumlu karşılandı. Şu anda bu konuda KOSGEB tarafında da ciddi bir çalışma var. Aynı zamanda yine bakanlığımız ve KOSGEB tarafında yazılım sektörümüzle alakalı önemli bir teşvik çalışmaları yine var. KOSGEB'te mi? Var, evet, bu şekilde Bu de. ne zaman açıklanacak? Şimdi bazı şeylerin hızını biz tabii Takribi hani hangi çeyrekte, bu yıl olur mu gerçekten? olacağını umut ediyorum. Daha da hızlı olacağını umut Oradaki ediyorum. teşvik ne gibi çıkacak, ne yönde olacak? İşte Bu daha KOBİ'lerin özelinde değil mi? Tabii tamamen, yani KOBİ'lerimizin hem dijitalleşmek hem de yeni teknolojileri yakalayabilmesi açısından gerek yazılım tarafında gerekse yazılımla muadil diğer tüm ürünlerin tarafında, aynı zamanda bir de bizim sektörümüze yönelik olarak karşılıklı önünü açacak bir teşvik olacağını görüyoruz bizim taleplerimiz sonucunda. Ve ben orada önemli bir adım olacağına inanıyorum. Özellikle %98 hakikaten çok ciddi bir anlamda ekonomiye çok önemli bir hayat katacaktır. Buna inanıyorum. Şimdi diğer yanda bu yıl sonraki hedefiniz nedir? İhracatta ne kadar bir hedef koydunuz Şimdi bakın, yazılımda? bizim her zaman ihracattaki hedefimiz minimum %10-15 arasında büyümek. Yani bu minimum koyduğumuz hedef. Doğru. Ama biliyorsunuz ki bizde büyümeler bundan çok daha hızlı, çok daha büyük oranlarda gerçekleşebiliyor. İşte bütün bunlar az evvel bahsettiğim olayla tetiklenebilecek. Ne kadar çok bizim sektörümüze finansman, sermaye girerse, sermaye gücümüz ne kadar artarsa, çünkü bilgi tarafında bir sıkıntımız yok, inanın yok. O zaman biz çok daha büyük oranda işler yapabiliriz. Bu tıpkı şunun gibi, uçağınız gelmiş havaalanında pistin başına kalkacak, take off yapacak. Ama varsayın ki uçaktaki yakıt sizi Avrupa'ya kadar götürüyor. Eğer Amerika'ya kadar götürecek yakıtınız varsa
O uçakla Amerika'ya gidebilirsiniz. Bizim uçağımızın şu anda Amerika'ya gitmemesi hiçbir sebep yok. Öyle söyleyeyim. Peki. İş gücü kısmına da dönelim. Türkiye'de yeterli yerli yazılımcı var mı? Ve üniversitelerden özellikle beslenebiliyor musunuz? Yeterli bu bölümler mevcut mu? Şimdi şöyle söyleyeyim. Mühendislik tarafında %60 oranında besleniyoruz. Fakat bir sıkıntımız var. Özellikle yurt dışında, Amerika'dan ve farklı ülkelerden mühendislerimize, yani bu konudaki mühendislerimize ciddi şekilde farklı fırsatlar tanındığı için pek çok mühendisimiz şu anda maalesef beyin göçü olarak kaybediyoruz. Bu anlamda üniversitelerimize daha fazla iş düşüyor. Mühendislik kalitemizde, çıkan mühendislerimizde, kalitede belli başlı okullarda çok sorun yok ama onun dışındakilerde o kalitenin tekrar artırılması lazım. Yani geçmiş senelerdeki kalitemiz biraz şu aralar düşmeye başladı. Bunu ifade edeyim. Alt kademede ise, yani ara eleman dediğimiz meslek yüksekokulu ya da liselerde ise durum maalesef pek iç açıcı değil. Orayı her seferinde söylüyoruz. Orayı baştan aşağı yeniden revize etmek lazım. Bu noktada teknoloji liselerinin açılması gündeme geldi biliyorsunuz. Eğer orayı, teknoloji liselerini bizim sektörümüzün istediği şekilde geliştirebilirlerse nitelikli insana da sahip olmuş oluruz. Başka da bir şansımız yok çünkü bizim ham maddemiz akıl ve nitelikli insan. Evet, petrol zengini bir ülke değiliz. Bizim ancak hani dinamik nüfusumuz var diyor ancak önemli olan bu dinamik nüfusu hayata, ekonomiye entegre edersek ki bunlardan biri de bu alan yazılım. Yani dünyanın evrildiği nokta. Evet, nitelikli nüfus önemli. Bakın, Evet. eğer Yoksa çok özür dilerim. Eğer bunu yapabilirsek biz 10 yıl içerisinde 1 milyon genci bu alanda istihdam edebiliriz. Bu çok net ifade ediyorum. 1 milyon gencimiz mühendis olabilir veya alt kadro olabilir. Hepsi bu alanda rahatlıkla istihdam edilir. Bu kadar ihtiyacımız var. Onu da söyleyeyim. Ancak bunun için de gerekli meslek liselerinin, üniversitelerin olması gerekli. Gençler hazır. Önemli olan gençlerimizde bir sıkıntı yok. Bütün mesele onları aldığımız müfredatın ve eğitimin o şekilde onları yoğurması. Çok teşekkür ediyoruz. Yazılım Sanatçıları Derneği Başkanı Doğan Ufuk Güneş bugün bizlerle birlikte